Nach méi wéi vill aner gesellschaftspolitesch Sujete beréieren déi Froe vum fräi decidéierten Zesummeliewe vun erwuessenen homosexuelle Persounen an déi vun der eventueller Adoptioun vu Kanner duerch esou Koppelen déif Gefiller. Dobäi stelle sech och nach eng Rei vu komplexe legalen an ethesche Froen. Dowéinst muss dës Debatt mat Takt a Respekt geféiert ginn. Vill Leit leeë grouss Hoffnungen an eng nei Regelung vun där Legislatioun, anerer gesinn d'Fuerderungen no Reformen an dëse Beräicher vill méi skeptesch. Fir d'ADR geet et haut net drëm, eng detailléiert legal Debatt iwwer all Aspekter vun deene Froen ze féieren. Dat kënne mer maachen, wann d'Regierung eis konkret Texter heihinner deposéiert, eis se virleet, da kënne mer se analyséieren an eis eng detailléiert Meenung dozou maachen. An dësem Stadium geet et awer vill méi dorëm, datt all Partei sech ganz grondsätzlech positionéiert. D'adr ass sech och an dësem Dossier trei an hält sech un dee Wahlprogramm, mat deem mer am Juni 2009 virun d'Wieler getratt sinn. Déi opgeworfe Froen zwéngen eis, fir eis ganz prinzipiell ze iwwerleeën, wéi eng Form vu Gesellschaft mir eis wënschen. Déi eenzel Parteien hu jiddereng hir Virstellungen iwwer déi Wäerter, déi an eiser Gesellschaft solle gëllen. Fir d'ADR zielen zu deene Wäerter ganz prioritär de Schutz vun der Famill an d'Wuel vum Kand. Ween, wéi mir, d'Wuel vum Kand ëmmer an de Mëttelpunkt vu sengen Iwwerleeunge stellt, fir dee leien eng Rei Conclusiounen op der Hand. Sécher, et gëtt vill ënnerschiddlech Vuen iwwer d'Wuel vum Kand, dorënner och vill Etüden, déi probéieren dat eent oder dat anert ze beweisen, och zum Beispill, datt Kanner vun homosexuelle Koppele kënne mat vill Léift a Kompetenz erzu ginn, och ouni dobäi moraleschen an emotionale Schued ze erleiden. All esou Iwwerleeungen huele mir zur Kenntnis. An och mir wëssen, datt a ganz spezifesche Situatiounen Kanner bei enger homosexueller Koppel kënnen heiansdo méi glécklech opwuesse wéi bei verschiddenen heterosexuelle Koppelen. Mee et sief och gesot, datt et vill Etüde gëtt, déi dat traditionell Familljebild luewen, an eiser Meenung no och zu Recht. Meng Partei huet eng déif Iwwerzeegung, an déi ass, datt e Kand ëmmer seng Mamm a säi Papp brauch, datt deen intensiven a geliefte Kontakt zu sengen zwee biologeschen Elterendeeler fir d'Entwécklung vum Kand vu primordialer Wichtegkeet ass. Mir denken, datt dat weiblecht wéi dat männlecht Virbild onverzichtbar sinn, fir datt e Kand sech kann optimal entwéckelen. Dofir kämpft d'ADR jo fir eng automatesch a generaliséiert Autorité parentale conjointe am Fall vun enger Scheedung. Dofir och, Här President, ass d'ADR géint d'Adoptioun vu Kanner duerch homosexuell Koppelen. An dowéinst denke mir, datt et och un der Zäit ass, fir datt mir mussen un eng Législatioun iwwert d'Procréation médicalement assistée nodenken. Duerch de rezenten Avis vun der nationaler Ethikkommissioun fille mir eis an eiser Positioun nach eemol bestäerkt. Wa mir also géint déi Idee vun enger Adoptioun duerch homosexuell Koppele sinn, da kënne mir a fortiori och net domat d'accord sinn, datt homosexuell Koppele sech kéinte bestueden. Well bei aller Komplexitéit vun der moderner Gesellschaft, Kanner a Bestietnis sinn zwou Notiounen, déi mir konzeptuell a funktional net wëllen ausernaner dividéieren. Elo kann et sinn, dat verschidde Leit mengen, dat eisen Nee zum homosexuelle Bestietnis vläicht eng Diskriminatioun vun homosexuelle Leit kéint bedeiten. Dat ass awer net esou. Eng Diskriminatioun kann entstoen, wann ee Leit, déi an enger selwechter Situatioun sinn, ënnerschiddlech behandelt oder Leit, déi an ënnerschiddleche Situatioune sinn, d'selwecht behandelt. Wann awer Leit ganz objektiv an ënnerschiddleche Situatioune sinn a si dann och ënnerschiddlech behandelt, dann ass dat keng Diskriminatioun. Well jo awer homosexuell Koppelen op natierlechem Wee keng Kanner kënne kréien, sinn si an enger objektiv anerer Situatioun wéi déi allermeeschten heterosexuell Koppelen. Déi Méiglechkeet zur Prokreatioun. bei heterosexuelle Koppelen ass och dee Critère, firwat de Staat e Bestietnis besonnesch muss éieren a schützen. D'Entstoe vun enger Famill mat Kanner an hir méiglechst geséchert Zesummeliewe soll a muss protegéiert ginn. Fir d'ADR ass d'Famill d'Kärzell vun der Gesellschaft. D'Famill garantéiert eis Zukunft a si ass, a soll dat och bleiwen, eng Plaz wou d'Kanner kënnen ënner beschtméigleche Konditiounen opwuessen. Déi traditionell oder och hautzudaags dacks méi recomposéiert Famill, e Papp, eng Mamm, also e Mann an eng Fra, an hoffentlech eng ganz Rei vu Kanner, steet am Zentrum vun der familljen a kannerfrëndlecher Politik vun der adr. Mir wëllen, datt och d'Erzéiungsaarbecht doheem, besonnesch déi vun deenen Elterendeeler, déi ganz doheem bleiwen, fir hir Kanner selwer ze erzéien, vum Staat endlech moralesch a finanziell unerkannt gëtt. D'adr proposéiert jo d'Aféierung vum Beruffstitel Parent éducateur an d'Aféierung vun enger Erzéiungsrent. E Parent éducateur ass eng Mamm oder e Papp, dee ganz doheem bleift fir sech ëm d'Kanner ze këmmeren. D'adr wëll, datt am Fall vun enger Scheedung déi sozial Rechter a virun allem och eege Rentenuspréch fir de Parent éducateur musse garantéiert sinn. Mir wëllen den Elteren eng richteg Méiglechkeet zur Wiel ginn, ob si léiwer hir Kanner wëllen enger Infrastruktur wéi enger Crèche uvertrauen oder ob si hir Kanner léiwer selwer erzéien. Csv mécht dat ganz anescht wéi mir, si gëtt jidderengem eppes mat de Chèques service, Mee just den Hausfraen an Hausmänner, déi dat am meeschte verdéngt hätten, gëtt se näischt. Dat ass eng Politik, déi mat engem chrëschtleche Familljebild glat näischt méi ze dinn huet. D'adr wëll och, dat déi bestuete Koppel mat Kanner ëmmer déi Form vum Zesummeliewen ass, Dir Dammen, Dir Dammen an Dir Hären, ech widderhuelen dat hei nach eng Kéier, well ech mengen, et ass awer interessant, datt Der et héiert, D'adr wëll och, datt déi bestuete Koppel mat Kanner ëmmer déi Form vum Zesummeliewen ass, déi steierlech an anescht déi meeschten Avantagë soll hunn. Här President, deen Nee zum homosexuelle Bestietnis mécht eis net blann fir eng Rei vu praktesche Problemer, déi aktuell kënne beim Pacs bestoen. De Pacs ass jo e Modell, dee vu ganz villen an ëmmer vun ëmmer méi Leit benotzt gëtt. Souwuel vun heterosexuelle wéi och vun homosexuelle Koppelen. D'adr ass prinzipiell d'accord, datt eng Diskussioun am Hibléck op eng Reform vum Pacs geféiert gëtt. Dat heescht awer net, datt de Pacs soll dem Bestietnis komplett ugepasst ginn, dat wor jo och ni de Sënn vun där vun deem Instrument, mee datt eventuell Problemer oder Inkohärenze sollen eliminéiert ginn.